Iha alegasaun, Ministériu Públiku reprezenta Prokuradora Benvinda do Rosário husu tribunál atu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu CDA, ne'ebé deskonfia sona mate lezada Verónica dos Santos iha área Praia dos Coqueiros, Loja Seara oin iha sábadu, loron 21 fulan Marsu ne'e iha tuku 3 madrugada, oras Timor-Leste. Segunda-feira ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili realiza prosesu primeiru interrogatóriu ba kazu sona mate lezada Verónica dos Santos, husi arguidu CDA, ne'ebé nu'udar la'en rasik, no antes ne'e lezada ho arguidu iha ona violénsia doméstika. Iha julgamentu dahuluk ne'e, tribunál halo ona identifikasaun, nune'e tribunál deside hodi tama ba alegasaun Ministériu Públiku no parte defeza nian. No Ministériu Públiku liuhusi Prokuradora Benvinda do Rosário husu tribunál atu aplika medida koasaun prizaun preventiva tanba arguidu CDA sona mate lezada Verónica dos Santos nu'udar feen. Enkuantu parte defeza ba arguidu CDA, Defensór Públiku Sérgio Dias Quintas deklara, tuir defeza nia haree, ne'e krime natureza grave. Tanba ne'e, aseita alegasaun Ministériu Públiku atu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu, tanba prosesu investigasaun sei la'o hela. No faktu sira ne'ebé Ministériu Públiku imputa ba arguidu ne'e sei iha prosesu investigasaun nia laran, no arguidu mós konfesa ba faktus, katak iha momentu ne'e arguidu ho kondisaun lanu, nune'e iha alegasaun Ministériu Públiku nian aseita atu aplika medida koasaun prizaun preventiva atu asegura arguidu hodi hein prosesu investigasaun. Arguidu CDA lori ba iha tribunál, Ministériu Públiku promove ho krime tolu, mak krime omisídiu agravadu, krime arma branka, no krime violénsia doméstika. Hafoin rona tiha deklarasaun sira-ne'e, tribunál deside muda ba loron aban, tersa-feira, oras tuku 10 dadeer, hodi rona desizaun. No tuir kronolojia ba kazu ne'e katak, arguidu sona mate lezada, tanba antes ne'e lezada ho arguidu mosu problema hela de'it. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.